Helo! Croeso I Amser Stori Tonya. Heddiw, beth am I ni fynd ar trên? Ydyn ni na gan Margaret Davies. Dida, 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 dida. Roedd Carys yn byw yn Rymni. Doedd Carys ddim wedi bod ar trên o'r blaen. Dwi a Mam-gu yn mynd I Gaerdydd, yn mynd I Gaerdydd, yn mynd I Gaerdydd. Dwi a Mam-gu yn mynd I Gaerdydd I brynu dillad newydd. Odi ni na, Mam-gu? Oedd cwestiwn Carys bob tro roedd y trên yn stopio. Na. Na ddim eto, oedd ateb Mam-gu. Roedd yr haul yn tywynnu'n braf ac roedd hi'n boeth iawn ar y trên. Dida, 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 dida. Ceiodd Mam-gu ei llyged, a cyn hir roedd hi'n cysgu'n drwm. Caton pawb! Dyna beth od. Daeth elephant mawr pinc I mewn i'r trên. Yn wir I chi. Elephant pinc. Pinc fel candy floss. Steddodd yr elephant gyferbyn â Carys. Edrychodd Carys yn syn ar yr elephant hardd. Yn ystrad mynach, daeth hippo coch I mewn y trên ac eisteddodd wrth ochr yr elephant. Elephant pink a hippo coch yn mynd I Gaerdydd, yn mynd I Gaerdydd. Elephant... roedd Carys yn canu'n hapus. Yn Llanbradach, dringodd mwnci melyn I mewn drwy'r ffenest. Roedd y mwnci yn cario ffliwt. Erbyn hyn, roedd y trên yn llawn. Aeth y trên drwy gyffili heb aros. Roedd pawb yn edrych yn syn. Riodd y trên i'r twnnel du, ac yn sydyn roedd hi mor dywyll ar fagddi. Dida, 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 dida. A dechreuodd y mwnci chwarae'r ffliwt. Dyma'r hippo'n dechrau dawnsio gyda'r elephant. Cododd pawb I ymuno yn yr hwyl. Dwylo'n curo, traed yn taro. Rai yn siglo, rai yn neidio, rai yn hercian, rai yn dawnsio, rai yn canu a chwibanu. Roedd hi'n union fel carnival. Pan ddaeth y trên allan o'r twnnel, doedd dim golwg o'r elephant, na'r hippo, na'r mwnci. Dim golwg ohonyn nhw yn unman. Mam-gu! Mam-gu! Gwaeddodd Carys. Welswch chi'r elephant pink a'r hippo coch a'r mwnci melyn? Beth? Elephant pink? Hippo coch? Naddo wir. Paid â siarad dwli, medda Mam-gu. Ond roedd Carys yn siŵr ei bod wedi gweld elephant pink, hippo coch a mwnci melyn ar y trên I Gaerdydd. Y diwedd. Hwyl am y tro. Cwestiynau. Rhif 1.
Ble roedd Carys yn byw? Rhif 2. Pwy oedd yn mynd siopa gyda Carys? Rhif 3. Ble roedd y siops? Rhif 4. Pwy arall oedd ar y trên? A rhif 5. Pwy sŵn oedd y trên yn wneud?